No kõigepealt, eks haridus on liiga tähtis, et seda jätta haridusministeeriumi aina üksi. Ehk siis see, mida hariduse reguleerijad teevad, nad püüavad ühtlustada. Neil on, noh, mis on ka aru saadav, eks, et kuskil, noh, et kui sa ei püüdle parima mudeli poole, siis sa ei edene. Aga kui sa parima mudeli kehtestad, siis sa ei käi enam kaasas ühiskonna arengutega. Ja haridusel on hea, kui haridus on noh, nagu elav. Et kui tekivad seoseid, mis on uuelaadsed ja need seosed on kuidagi meie ühiskonnaga seotud. Nii et selline, ma isegi ei tea, kas selle kohta mingisugune termin olemas, eks? Kutsume seda siis vaba hariduseks, kui ma nüüd riskin sellega, et see tähendab hoopis midagi muud. Eks? See on haridusel hea, kui on palju ootamatud uusi seoseid.